Is más ceannom Thír Chonaill agus a híon is dalta scoil na Monastra an York an Tra a bhí anam an tam sin bhí me aon bhliain déag díis agus ní ahí me an nGaeltachta ní réanaí me gal an nGaeltachta curú an nGaeltachta me scoil sa Thír bhfuil si bheith magu rangana ar maidin. Is más ceannom maithan rud an talmhain ar imid dá bhí orin brogi nuail, bhí orin na speclí gréineil, bhí caileanna ní a bhéir an tuair seo agus dúirna scoil an gasarí bheimid le Gaeltacht an rang leis na caileannaí, dausa leis na caileannaí agus gagrad eile, so bhí orin an géar le gail agus mud chéanaí anú ré agus is ceannom a bheith tarint ar an was a lár an uair, feil ar an was agus ar fagad slán le mum agus dad agus ag tarint ar chillan agus bhí mid nervhíseach, bhí mid aontainn den nervhíseach carú mid a gol. Or me glór Gaeilge agin feil fríd. Bhí sé ar dóid ag an sin a bheith abalt agus an déis a bheith agin gal ar sira le de chairde. Ní bhfuil mam agus dad ag teach leat, bhí coppla pontan sa fóca agad agus bhí mála le an éirí deasa agus bhí de gal ar hiúil. Bhí sé de frivleid agin i gcónaí gal an nGaeltachta is sira a bhí an agus is rud nach ró déis a gahan daine an rang nó an tráid leat sa bhla dhéanú, so bhí sé ar dóid caiim mar Dírí sin de silliar ón céad bommid a nach scoil Thír bhí an ar thorabí, but campa sira a bhí an, clunneamh tú faoin na campaí mór seo America nó fud na Heorpa. Seo bhí agin ach go bhhain grúmaid i gol is deá tríomhan na Gaeilge agus grúmaid i Thír Chonaill. I gol chun na Gaeltachta dúsa an céadúir ba bhuail bug agus einta cúthalaach me, bhí me cuireann, bhí febanní muinne agam agus a an tuaidh eile ní hain all feist seo ag an tú os le cóir a maithaniu ag caint os cóir na chéad-taithí nó ag deanú aglah telefís agus a an tuaidh eile thug an Gaeltacht cos an airde dú ag gampras leis na daoine eile nach neathí an na Gaeltachta, so hiag me ón céad tréimhte sin grú bontáisteán, grú brabús le deanú ag an Gaeltacht seo a cumáil leis an grú brabús sóisialta le deanú an fásta. Curtú éithnear ahan eile duine, agus na mrátaíaigh agus an fearnaigh, so bhí pobl bog agin ar feadh trí seachtaine, agus ar gáil bhála dit bhí tú ag maithú brúnach, beidir ná bhecha cid na daoine seo ríist, bhí siad mar cid de héal ó bhaidín go hithe in sa tréimhse sin, so hála rud éaganing de speisialta nar a thuú tú an na Gaeltachta. Is ar nós a bhíh grú tú ag imeacht don síal seo sa bhála agus grú tú ag feil síal omlan uair, tríomhan teanga nar leir tú riú. nó nar thula tú mór an dó, agus is mar me forma sé cléiclú omlan mar giniog chuomh na teanga dá agus ó chuomh na skillan na sóisialta dá fásta. Dú daon duine a bheith ag smúintú ar gáil na Gaeltachta ní éadaín é a bháú mór go leor, tá sé just deachar sé a héal chur sé cara a cinhaint agus i más na níine lig ar casúáir méad a héal, bhfuil me leis na cairde is fearr agam ar na chuirsí saoirí nó do bhainú na Gaeltacht iad na daoine eile a bhí gobar liom tar ar mar bhag mar ré. Nura himmelís in lí bí me smuintú an jask, nura hírim mar máidjin verum rúca dí an vin. Bín na hina ag cur pléisiir adam na sí me na bó, san fiste gantar iad go cur na scad an haar na dran. Bí me smuintú an yang Sera wet the mean she on Beam spring to earn it a wee some money and then Beam a swing to it and yard and said a chin of you silly Scoured the rum my shoot at ease and tell him and again I just said at the Santra have a saw shoot I'm right Scurvos a dunya blue A me galle canalo mas maina halketam Sinetje me lu had it a yani ronis pajadun denan Let a him kaj ne chenu be mas main tu eranan Aroma hins maharabag am we are wearing the dun
tíart a chéad a tána dar é gas na gaíos farige mas ginne hána dá. A hynna se tema hísas ma giri lo broche chin Ní alma duga brella beshel go sintir me sa A ver matu da yana gloye mar her ma shama